Dios derrame bendiciones. Por aquí tenemos la Kia Sorrento, año 2015, 2016. Aquí la tenemos, la cual nos llega al taller porque tiene un fallo. Tiene un fallo la guagua. Miren, está parpadeando a luz de check-in motor. La gran importancia, siempre hablamos de conocer el uso de las herramientas de diagnóstico. Miren, tenemos prácticamente la herramienta de diagnóstico previamente conectada. Miren, tenemos la luz del check-in parpadeando. Le damos a leer el código de avería y la guagua dice que no tiene código de avería. La gran importancia de dominar lo que es el flujo de datos. Entonces buscamos aquí prácticamente en datos en vivo. Nos vamos a buscar lo que es el flujo de datos para verificar lo que los misfires. Vamos a ver por qué. Ya tiene que tener algún misfire. Le van a ver ahora. Vamos a arrancar. La guagua falla. Tiene como pérdida de potencia. Aquí están todos en cero. Miren, ahí está fallando. Miren, ahí ya comenzó a fallar. Si vieron ahí el conteo en el counter, ese está fallando. Ese cilindro. Cuando entramos aquí prácticamente vemos que nos dice el cilindro número 4, el que está fallando. Ustedes saben, así uno diagnostica un vehículo cuando no tiene código de avería con el flujo de datos en vivo. Así se hace. Ustedes saben. Verificando misfire. ¿Te gustó este video? Suscríbete, activa la campanita, danos like y apóyanos con un poderoso me gusta. Brian Suero, de Talleres Suero. Queden con Dios.